Wel, yn enw fi di Lowri Wyn. Nes i ddewis dod i'r Drindod Dewis Sant, achos yn wreiddiol, do'n i ddim eisiau mynd i'r coleg, do'n i ddim eisiau mynd i brifysgol o gwbl. O'n i wedi bwriadu mynd yn syth i weithio, ond be nes i oedd cymryd blwyddyn allan, ail ystyried opsiynau, peidio mynd i wneud y cwrs o'n i wedi bwriadu gwneud yn wreiddiol, ond o'n i wedi clywed pethau da iawn am y Drindod Dewis Sant. Felly nes i sbio fwy fewn i'r cwrs o'n i bwriadu gwneud, y cyfryngau creadigol. O'n i'n mwynhau Cymraeg yn yr ysgol, yr agwedd fwy greadigol a'r un peth efo drama cyfarwyddo. A ni jyst meddwl bod y cwrs yn gyfuniad perffaith o'r ddau. Felly eisiau amdani, nes i wneud y cwrs a dwi wedi mwynhau bob munud. Mae wedi rhoi profiadau gwerth chwael i fi. Dwi wedi cael gweithio efo Theatr Genedlaethol Cymru, dwi wedi cael gweithio efo cyfarwyddwyr actorion proffesiynol, a dwi wedi cael mynd i lefydd, dwi wedi cael gwneud profiad gwaith efo llefydd a llwyth o gyfleon efo'r cwrs dwi wedi gwneud. Flwyddyn gyntaf, o'n i'n byw ar y campws, ar ail o'r drydydd o'n i'n byw oddi ar y campws, ac nes i fwynhau byw ar y campws, nes i wneud gymaint o ffrindiau fel a o'n i'n cael y bwyd, oedd y bwyd yn gret, a jyst y ffordd gorau o wneud ffrindiau, rili, achos o'n i'n cael, o'n i jyst yn cymdeithasu efo pobl bob awr o'r dydd, mynd y lai, ond hefyd o'n i'n cael prifatrwydd o ystafell ei hun pan oedd angen o hefyd.